Igachinga kichinde na bokoragere toka ase obwenda tekobera. Okoligia gwenseiga na bokoragere orare mono gwibikoboka. Koligia gwenseiga na bogokogera na chinga kichinde timo kwanira na bria na abantu baino asengencho maite nubwate chibes na haitu bwate chibes. Abantu bande mbale ekero they know nga abantu bale tawni igoba bwate chibes. Because ga kolega asi mu Nairobi. Akora ensi America. Akolega asi asigete. Sengenche yo kero monto he hopes. I want to say this. Abantu mole lisabu. Abantu mole lisabu. Imagine kero monto ogo chanka abana baiga chinga kichinda saba kore mermo. Atsan akolega asi Turkana. Don't think gabwata chiba sororo. Sometimes akoraranja. Sometimes taligwakan. Sometimes gakumani. And then you will wait for him ekarago chaga ritinga aikanasta no sobo usago chaga binyamarambe usako andari nyaramba andon somuntu karako erena go chanka kero montaga nyitebna bona singenjo acha kubaserare miemi abandi kwa 50 kwa mote bone nere pesa konga mona nona tiga kwabere because you do not know what these people are undergoing. Aiga asetaoni monda kugenda kubeka karo ga kare na kurugari Grace Ombati gari Kenya binge edu no manga gare Kajiado that is Kiserian edu muzazi gere bo basi onyamache Joshua Tubaigwa noale na boigo Shemorenge noare Narok Asiago Okong nere Narokale onte I am watching nonde beziega pakachinga kichiria ekero ogokora best bread. Ezekiel Miregwa korwa chinsemo chema Simba onte nonde Alex ekoro chinsemo chemaro Kisi County 04 Joshua Koranya Isamanga Amondo Victor Miyenda Kilimani Nairobi and then Baraza Ongono Ganjala Busia Nancy Kwamboka Shauri Moyo Nairobi kuruwikeke urubo Kenya Tuanga Mwache Olivia watanawale present Teresa Nkorochinse Muchenya Memisoke Gati and then Ekiongo Mary Kurwa Nyabuya Eric Osoro Noale Litaro Geoffrey Keringet Evans Nyabarobo Morenda Jomo Bernard Nkorwa Nairobi Nakuru City Salams Club Edu Domanga Kisaju Ruth Miench Kurwa Kiorina and then abantu basatu Mugirango Jeria Nkorwa Manama City and then Rogers Nyariki Nkorochinsa Machirichia Amsterdam Netherlands Bonventure Movisa Nkuru Mosocho and then Fred Moga Nkorochinsa Machia Nyake Misia Norege Gukawa Uchago Kura Nyangu Subukinami Mark me present best bread in town. Igona kona nkora eterachi SMS nkego ekaron taget kuligeria ensemeria tualigeretie wiki elia na kiarenge na keratogocha ase a lesson ya gatano na kabere eyo goteba omogati na mache yubugima katoch kwenda gabu wiki elia era gotwenge ensemo ya nyamataro ase ebigutu nasengenche yo tukareria gwetera ase nyanche mbariri gwetera iga ase nyanche mbariri amangana nararenga makongu tuarenge gweta gochia nekero okorigiriri gochibosio bana ba Israel bano nkoro bari enseye ga yoboswa nekero bakuru enseye ga yoboswa abagocha ebatet kugenda enseri kare ngumbu aria ari ngumbu nere enseri chisokoro cyabo cyarire twira na igase bakugenda ngumbu aria igo bakugenda gochingumbu asengenche yake entege tangani igo bakugenda gochingumbu aria egekoera neira yarenge bakuru ense yoboswa aigase bakugenda kero gochikogenda gochia se nyanche ndionsi konyorore ebituno mountains not hills tari bigoro na gusinto bwate getunu gusinto bwate bigoro bono ebituno mountains they are big ekero bagoete ebituno ebiga kochimoina ne ebituno yakora ko kabaita siget kurmisiriga abatamboke ngagoeta igaba makogero chi agase bakogenda gochi igatiga ensenerororo osoro chindororo enyanche nene ibwate ebintu bikorwa nabyo chimamba chinsu chinene babwate bwato. There are numbers of them. Ngo omaete wako pali
ngo baite kuogera gaiga nere yo ngotote tukarigire kurwa se gitabu keria gikuru kwa ngoko nganya 14 kabugu kiae 13 kia ngote ngana Musa agatebia agakwana uchia sabanta kabata timobwa kurende tenena egekogera obugotoleka gukurwa ase omonene ebuko agochigotoa litkuria rero rigereria aba Misiri abaiga muruche rero timo kubarra nande omonene n'abarwanirire nabo igo n'abatware n'abaye omurembe. And Moses said to the people of Pharaoh, do not be afraid, stand still and stand the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today. For the Egyptians you see today, you shall see again no more forever. The Lord will fight for you, and you shall hold peace. Again, takamon tayo tebia chinga kichindendire oweikirwa ekero oweikirwa singenche yake emechando school fees bana baomba likorara nyumba bana baomba iyo mwaka ago kongonta omongina ga koline ndagera obolirio marembe na ga bumbuo ko nganko seri bono ngakubo mubole mobo gambo akamagoma ngenda ndagira sinkoragera guchi kwanza njibwe kamenye to simeke. I want to say this, that the Lord na kurwanirire mechande yoroche pintumbiro rengeretia madeni y'abantu bwate bantu bari bwata madeni yao kogote binde ngaiga mechande yo rero iga mwegene Nyasaye tata nande tokwera singenche tukarigereria no kunganyuko iga kwarenge kwe mechando emenge chabu tukamanya kurigereria ngabono ekero ogukwa kuri kwaba kwa mwana mutangani kero mwana mutangani agosira igagosira then paka bono omoruotioria ochabata yae karugaiga yenda Mosasi menya Nyasaye bono ekero baikira ase nyanche na ota emerie tayo kinenge bakobeka na kibako genda and then musobae obaene keiriabo entongere ochikia korekana kamo nentege ochikia korekana kamo gogego korekana ase ngencho nga bono Musa Nyasaye ngokwana ari nere nekero Nyasaye gokwana nere gagokwana nere egere arona kyagwet jobwat ngaya nakanyimbo mbwate gai omanya gokorera aso gokorera okoiga oimoka oteba oimoka ororo omanya ko motebia akamachayo kira machayo o akamache na kira amacha atananeka and then abantu baria batara machari guchimwe karwa ikire ngumbu alia batareka ngumbu bande Farao chire na bime chande ko kuanda maigo hivyo ndivyo shida zinakuandama libatareka ngumbu na anda babaiga Farao yikuruga n'abantu bae nechibarasi hande vumbi ye kurumoinoga pone gentongo chanara arigereria egentekamo to kwegera twins that are about abanta babarenge gochakira Farao igagoika tararigereri tarabwa ebintu bya akoreirwe na kibingani Farao yo igagocha nga naki abanta baiga one amacha chenchiri chingege chiachire ebiyoto byachire na wetane biyote bibyachire na kende gyonse kyabere paka umwana oyo monene okure nande kerako bobwatia banta baiga igako bobwatia so for 40 years Farao was monitoring them nimatenga nkwanya kwenyore kasi bindo byonse morisi yes ngano naka tukobe kurugabu people have never thought nga ngase miya tochi bakuru myake emerongana kurwa kuru Misiri bata yatukwambuka go chingumbu lakini asengenje yote iwera kwabo bakwanyaranga babere all that time yes ego twanyorete nga ekartwa nkoligereria
bonsi waizare bonsi asiba igange kuruga iga paka A very short distance. in fact na be not exactly iga paka centimeters Yes. 6 correct yani 6 iga no bango tachamna kurwa paka Batambuke. rit ko rigima aga nuni ndacha ko gorwa na bo wetan wicha bono na bango ko enda sanga ni mna now what is here for 40 years Pharaoh he is monitoring them ngar abali abantu bali babet bona kerba chakira kerba go tambuka go chingumbu ngabona ko genda bale koso abali roche that is the time ba ko imoki kibarasi Sure. Nekibarasi cyako imoki ko babwati Nandi kianza kwa mnyagi korma. again don't kubori nga abantu abaiga n'abanyabibetole lakini Pharaoh nkora bwate nengo myari Era ne nyomo. na kia machaya atambuka ene nyancho ukuriria maji kwa yarigire uchigorari na kibago etagache yana biko ne bimbaroche Mwanya bantu na wale. asobwenge this guy bakora kutambuka basoa ense ilia y'omwando na kero bagosoa asense ilia y'omwando igo bagosoro aiga asebariereira ochekonyora amana noboke n'amabere asaiga bagotagete konywa oboke n'amabere ense iri bono y'omwando egotebanga asegotera kurigo korukumajitu kombekere stand by Atsan agare togoch kobek ase ense yiga ya mana noboke nero togoch kurigiriri sago tebanga omugati na mache yobogima in fact not bread Yes. the bread not just bread the Igone gento kere David net. igone gwete and water Rerie abantu baregaiga abantu mbaro barange batano usibane 1 oyo mol kurumoino gaiga igarigireti abantu bande bari bagosangererie bintu kurumoinari cingamia nchire kururugorugorari no batabange eye neroro Desert, yes. desert egekora cingami cikobere asiroro nakibe cikorache eshogaiga ora abantu bagwakana barina and then more than that monto naro kubate ikora genda guciaria wibono no kimuntu dia kurukuba monto le master Commander. na kiwa monto ba dole wa mystery akuruku asubwa gachi kana kwa gachi ulio manene bono obo Asubwa gachi ne mystery. Was yeah. Mbona igoti my Instructor cool. Instructor mno ko ibe kuruga he's ordering them kitabu to kuria rero na omonene o capital LORD say to Moses oinya sama nyene how long do you refuse nga ngwe kaliriri mokwanga kubwati amachiko ane rora omonene okoire esabato sengenche yu igakokoa amatuko atano nalimo osangererie omuga emegati lakini tukoria gatano na okoire litukoria gatano na alimo osangererie omugati bwa matukabere tiakero omonto abere ensemo yaye na tiakero omonto tagenda nde ensemo iria moino litukoria gatano na kabere asengenchabo abantu bagatimoka lituko lie sabato. That is the book of Exodus chapter number 16 verse number 28 to 30. to 30. The answer omega nango kara direct translation agara toke igubuya na muna eri kire egota bega verse 16 verse 28 1628 ne kolika agara ngo somere na ekero kuyarigania agara go translating kiek agota baiga asanga asayo omonene agatebya Musa ngo ikaliriri murabe mu kwanga ogotebereria kwane na machikane inyoranga inche omonene na abaire esabato aseri tukoria gatano nalimo koba endagera ya matukabere asayo litkoriria lie sabato ya gatano na kabere mobere kiro monto asaye
nditabaisa kurwanka nabo igo abantu bakaba bagutimuka litko lya gatano na kabere. That is the teaching. Buna ebukweye egoto tebyo ekarokoriye lya mangana ega ugo chakorigire linga mana ne chinkware. Sure. Hinero ase a chapter you ekero ugo chaka koyewa. That is what we be looking at. Ndagera njalenge Misiri. Ndagere yarenge Misiri no eba ngo kore mirimo. Muswali ateba akumegea mkate. Umzaba makofi mamako ukimtazama. Hiye ndagera itso la veo corrupt. Ka ndagera it corrupt. Ingi gako era ndako ni mwando because of food. It's because of food. Yes. Nga ngomonto ko mugati kira litiko na bagwa kanyogorwe nando muligeri to mugara geri yos. Igonga corruption na berego. Eko genda kuchigamo. Karibu asokwegera kwa gatano na kabere nachikori murumbwa. Okay. Oimbora. Igone kambia karura nyole nga hizi. Tari kambi ndwale ngenere bondi maitingana. Murumbwa ngaidwa sinyanira naye. Otako ngakera ende simi yesu tudia. Ndo moroche komo ikera taka mathia ngakere simi egera togendere because na temire kumuri ndori konyora. Network. Oto kwana nga ekero bakuru abana bakuru Misiri aba Israeli abaiga bakwenda esawali batamanyiti. Bakogenda ase bakogenda singincho Nyasaye. Oko bancha abanchite Nyasaye oyo enchera abanchite aba Israeli abaiga igakogenda igo bakogenda erebwika nero manyite nga gochiara bairi babo mbalingo asinze yumwando no man agasi baguchia Nyasaye bweko manyite nasingencheyo na Nyasaye omanyite ekero ekyo asibakogenda lakini Musa oyorenge na maroro amaya as abana ba Israel Musa oyorenge kubwati gochiko kwa Nyasaye Musa obwate obubui asebirengere byaeme because victory starts from the thinking. Ngarenge kogenda narenge nakene nga ngwikabale enseri y'umwando. Yes. Tonyore gwetera se YouTube account Gatembe TV nabo igo tonyore gwetera Facebook Gatembe TV. Tonyore gwetera se TV yao kawaida free to air nabo igo tonyore gwetera se mtambo zuku nabo igo tonyore gwetera ase digital app ya Gatembe Annoncia Sole utakuwa pamoja. Karibu ekaro tugochaka kwegera ukwegera kwa gatano na kabere the perfect number itkerigaria gatano na kabere ntugo tole babere korwa chinsemo ibere abwasore ne kurugaiga ase studio igotogo teberania sinchare yo boitebe sabekero tugochaka. Dear Lord, teach us the way you want, for in Jesus name we pray. Amen. Molisi Yamo na mukate asengencho yo wota kolete lesson unatu anyarata kwa watu kurigere ase wiki elia unda ba Israel wako nyara kwa bago tambuka ase nyanja na kere bago tambuka ase nyanja na bo fara roje nganda isi lakini gako babwatia akanyara kwa bago kumerwa mona machesi aya bona kere batambukire enyanja teriga asira isi still na bo bago tambuka patiga iga nyasaye ko bare instructions una bakanyara kwa bago genda asoro gendo aiga aseroro na kiga kogera kwa ekonyara kwa kubekanga asa matuko atano na limo nigo bangonyara kwa bago imukindagera eyue baisaine lakini rito kolia gatano na limo bako imukia dapo ekiagera esabato mbai guchikonyara kwa bago imukia endagereria. So in other words aba Israeli kera bakurwalia Misiri nigo bakogenda gochiase enseri y'umwando na ande mba manyetenga nara lyabaganyete mutu ekiagera mba manyetenga bono batambukire yes lakini mba manyetenga nara lyabaganyete mutwe ekere bakonyara kabo bakogendera na Nyasaye ni ganyarte ko bakobaegeria egere banyare ko bakorokienga ngaki are omulendi guchase bare na ande na kibaranyare ko bakomwegena Nyasaye ekiagera na batagete banyare ko bagukina bamanyete issues buna bono self control amono koigwera ekiagera ayega na robaga netibanyara ko bakumumanya na kumwegena Nyasaye bono abaigamba amanyetenga babanyara ko bakobwati Musa ekiagera Musa na baraete bakanyara ko bakobwa
na kuruga go genteke nene ntwa mbata kire banyara ko bagukina kemoika nande banyara ko bakoranga imichandekere yabeire na kibago nyara ko bakwesolve ngo nyara ko bari bakwibwira gose bado nigo konyora babwate issues chinko ndiro ko unge sabari ye chi 1000 steps ye go chaka with one step Sure. iga wono na eba Israel ba ikiranete in such a situation koruga iga they needed really banyara ko bakumwegena nyasaye in every footstep yubani ngo nyara ko bakoraki bagotaja ko bagotaja guchari abanyara ko bakumwegena nyasaye in other words egera ko nyara ko bagokwegena to nyara ko bagotebanga igogoikanga anganda ko deviate lakini you need to trust our God as a cringe step yego nyara ko ba egokogenda so koruga igekera batambugete bagaika bakanyoranga nande amatemu asoire amatemu ena kya kunyara kawa so the water they expected abe sweet akanyara kawa Peter the waters lakini gako baiga egere nyasaye anyara kawa kuorokia ebikone gocha sare anyara kawa korogani obonene bwaye ekiara kurwa se Peter waters ntoroje muna maja ya kuja kanyara kawa ko wekwa abe amasu na kurugaiga ndroje nga instructions ina gijikawa amarwaire nyasana ke ko nyara kawa promise igro ya eldia yabo inkuligire gedole toro nyara ko bato ko nyara ho hasis asa maje soko ya maje asense ma heli they are areas so ko nyara ko bato kuligire ya na kuruga go nyara ko bato kuligire ya igoro ye chinkwale quail and a manna from heaven na instructions jiri banya ate ko ba ko ewa una na kiba ko nyara ko ba ko imukia mana unego nyara ko bake ke gocha na kuruga wo ndo chikuru nyara ko bato kuligereria about the water from the rock amaje kuru asegeta egetare na kuruga wo ndo ligereria torore nga ugoro yogo saba ngana ki obo buibwa bobo chikoba go gatiawa Amalekites then finally ndo chikuru nyara ko bato kuligereria nga ekere Musa egasia nyara ko bage kumwengera inaki isebiara akonyara ko ba gako mu advice anyara ko baga gukora egasi igago nyara ko baga mu advice nga aiga bono there is an important element ya delegation igagara go delegate duties egasi na bego nyara ko ba ye kuoroba so ekara to kuligireria kuruga go ekara to nyara ko to korra about amaya na mabe ngake to nyara ko ba iga no to nyara te Peter waters chiko nyara ko ba chiko ba so kuruga iga inkikere required tunyara ko bato gosaba tunyara ko bato ko ba careful na tumayinga aba bisa bakoleta mbaro na hanene mono mo bisa bano rodo deal nere no mo bisa yore saita ni ekera uyune ro ko nyara ko ba koleta bibe kera ko nyara ko ba go bireta insaja mana ni wo ko nyoranga wono ni go bi ko ndama so in each step we need to move egere tumanyete nga nyasaye no are amona intu na nene ro ko nyara ko ba eka go to gwera so wono go ikaga egere to kuligireria Exodus 15 verse 24 ngo gatori tu nyoranga amache akanyara ko ba ga ko ba amaroro and here wa saka complain same complain mukate liba bwate ga libaega na ndi yira ni back bagaza kubolinga bono kitoko nyara ka bata baraki to konywa manyana complaints na wachigoja anda ke uja sabarai kwa nyoranga na ache kome kitero kende kwa nyara ka bata baraki go koiwa ngano bor so they complained so my Exodus 15 verse 24 verse 24 15:24 Yes. says ago abantu bakemurunganirie Musa bakamuburia ninki tukunywa Musa akarera asomonene akamworokya omote moto uyu Musa akayuruta amachi mena amachi aria akaba amanzu ndo inyoreta at one point nyasao kobori Musa inkio nyarete ko bagotwara koboko agamane nyimbongoleta that is the one you will use bono here is throwing a stick amaje abaire Peter they are complaining egera bago complain gago matenga bono ruta omotoyu egera amaje anyara ko bago gako boronge so verse 25 what did he say he do are you are the thing and then 26 akabora akabora
ndakora 25 agwo monene akabekera abantu amachiko akobara nawo akaba okobatema akabura oise kuigwera encho monene Nyasaye ongo kwana ne yakora na koyakora ayare boronge asa maisane na gotegerera amachikane na kubwata emirubiri yane yonsi rirorinche tingo kobekera amarwaire ande onsi unaria nabekerete abamisiri lakini nche omonene oyo kugwenia those are the laws of health inga tunyara ko bato koigwera amachiko tunyara ko bato gokora buno monene aganeti riorio nga na marwaire ari abegetuga ari misiri takonyara ko bato gokora gakobororo so Nyasaye gakoba amachiko onyara ko bagakoborokereria na kubatebi nga ekina kimoyo muganethire mukonyara ko mogokora but bona egento kire fani mukatengeringa each and every step nigo bakonyara ko bakweba ekegaraga amacha abeire Peter Waters abeire sweet lakini gujimotuga iga na ando baire further instruction lakini nigo konyora ko bakonyora bakweba nga inkikirinya sanya ari ko bagakoraki gakobakorera kurwa gumaega so kwanyora bebire and each time bakora buno kugani kwa bakorete ekore so such promises ni gonya sa konyara ko gutworokereria alenga ngaitu bwana takonyara ko batoko genda guchia lakini mara ange twanyara ko ba tukweba na ande buna twanyara ire ko batukubeka mara ange etukweba yaiga asengenjo yebibe and indeed ebibe mara anga asebuku ni gokonyara bire connected in ndagera ekiagera oise korigereria aria so mugondo Eden au kuguni gokwanyarete koba gukoba asengenjo hawa anyarete koba gakuria omutundo aya ose ritunda riria anyarete koba gakoraki gagokaniu so that curiosity led him akanyara koba gakuri ritunda riria egarete kuri Genesis 2:16 and 17 na boigo kuri Genesis isato ekefungo kiaye ekemo goika sita ensemende na ando korra iguru yenda agira ngakire connected nebibe ekere yikire Yesu akonyara koba kurwaria ase desert gakogenda ri gakonyara koba gujaribiwa gatenga kwa bere for 40 days yes utana kuri yenda agira bono nyore kuri omwana Nyasaye condition onye turn these stones egere onyare koba gokoraki gokonyore ndagira okonyara koba gokoraki gokoria lakini we understand inga Kristo asengenjera maete na maete nga riji konga kirire iga konyara koba gakuireneria otebanga no man doesn't live on bread alone lakini niga konyara koba gakomenya asengenjo yeringana ria Nyasaye rikorwa ase Nyasaye remember a lesson ya itogere igoro ya the bread and water of what life so esemende na ande konyara koba gotorokereria ngaki ndagira ekunyara koba gegoto beka samatemwa ige korigereria engaki Esau iga konyara koba gago serious blessings share asengenjoye yendagira because yenchara to iso korigereria Genesis 25:29 to 34 na botokoranga ngaki Esau nera konyara koba gago siria omwando ye gose blessings share asengenjo yendagira na Nyasaye nigakonyara koba gakoa aba Israeli emana ase desert ase amatuko gose miaka 40 na nesengenjo yendagire yekunyara koba kurwararia igoro Nyasaye nigagutumeke ndagire yiga egaranyara koba gakoba egeria nga nere ore umutongi oigoro amo neze iria kabire Nyasaye nero konyara koba gaguru kira kende gionskere ekia elia gatatu Nyasaye niga konyara koba ko egeria ngaki abantu baranyare koba bakogacha esabato buya oserituko ria gatano na kabere bune sabato buya ekiagera oise korigereria mana niga koba tenga in 5 days twara endagera ekoera asirituko rire lakini rituko ria sita obatebi half double ekiagera rituko ria gatano na kabere mubwena tukunyara koba mogokorenda egasi so in this case miracle ya manya konyara koba boigonga
asa matukaria atano na rimo Nyasaye niga nyarite koba gakoba inkikiganeirie ase rituko lakini on Fridays Nyasaye niga koba 2 times egere rituko ria gatano na kabere ogotimoka konyara koba gokora gokoba so rituko ria gatano na kabere ndiringa gose ria sita maana te konyara koba ge spoil njale ngosarika mkate lakini agaro gotware ndamu within this other day arorio na waya ngijara koba ge gokora kegosarika so God is a God of order na gama etinga ngakibi kona bikonyara koba bikoba lakini rituko ria saba in fact maana njale ngijara koba ge kurungoro ekiagera na batebetinga correct as double as the what portion is needed. Yes. So are we heeding to the instructions of the Lord? Ngobwatitore ogojika kwa Nyasaye gose ni gokonyara koba gokobwatia okugani kwao egero kobwatia okugani kwao ni gokonyora ngabono riorio ni gokogenda mamincha ya Nyasaye lakini kobwatitia machiko because he gave the instructions about health ni gakonyara koba gakorokereria nga ninki gekonyara koba egakoba so finally ekera nyari koba gakorua these manners na hande ngwikire still like in the desert in the desert inkigeror maache tai amache aramage amajare scarce when I was looking at this yes asante senior sergeant Deborah Nyanchama Ongera n'abantu bari asi desert gitengera rogoro I came to discover by the way no ekwa redemption yekale gitengera east yes I want to say this again tokera amache no nige gastori chumbine nyingere yewan yo tatu komanyinge chumbire gane nyingere ganda obe komosi asara to mon ikibona ibona uchunguzi na ngoranga ichumbi ege kobere desert yuk you research nga desert singencha machara make uko igwe chumbi erimon bono kindi gyonsi kirigaiga amache nyogo tatu komanya amache gali ga kunyugwa mange sana by the way genda ya Mombasa ogonya amache mangwetani dage amaji amange kegero konyora each time amaji gwetokora because you konyo go sweat go sok yes njengora na ndoro lakini utakana agenda dimo mugasora se ngogenda lirie nsenga gusi yo nyata tintageti yo vacation yako stack so asinsega none kinyenchiro chiko bachindo na metaro ngai like to nyako lisukuma ngenchora ndaga igotu sukuma wekige tungorage ne chupi sure koikoria kantu kandu kubeka karanga gukore tange amacharoro gari chupi onspi in fact na rale usadia maino ndakorenga ngaba abanta barenge aba Israeli abaiga abaikero ralia maina abana asarigete kegera yechupi so bwenge it was to be bitter kenenge kialenge sweet ge once actually kenenge kiange once sengenchi yechumbi eliere nyinge elie egotigara sengencho chumbi teriko evaporate yaro no amacha ngo evaporate yaro lakini chumbi teriko evaporate yes so that is exactly what it is inga as a desert amache te go get plenty of water because okonyora libere rikolete ririgoro lakini Nyasaye na nyalte ko baga gote kya obugo nga mujando yuno orori however una munganya bantari omuntu no muntu bata they complained and they didn't trust God mbege ne tenga Nyasaye na nyalte ko baga koraki na nyalte ko baga go provide instead they could think nga mbuya to genda raria back to Misiri. By the way, this is what happens no mukristo gara kwa batisiru egara kwa batisiru kwa makonyoranga naria matemu agocha mange amatemu agobora nkike bono nacha konyora iga nkoira na bono back na rine obugima bora bro in your day to day life kwanyoranga each time igo konyara kwa go complain so egabidi Musa anyara kwa gakoreka sayanga masa a place of testing aso konyara kwa koraki go bate tested na anda kanyara kwa go ada another name Meriba ekoro kingana ki quarreling ekolete bona marita ya ibere ne ga konyara kwa ga koinyoli Nyasaye ngana ki aba konyara kwa ba kwagyu
actually ekero tokorigereria Abaebrania isatu kifungu kia 7, 8 na 15 nabo gekunyakorwa gekoroki ng'aki Abaisiraeli batanyarete koba bakomwegena Nyasaye naende naki banyarete koba bagosiria enchereria koroki ng'a Nyasaye chinguru chia enchirororo buna oyo konyara koba kagokonya naende they doubted Nyasaye eke abasoka bakwa kwabonere. So what did God do? He had to do another miracle. Ekera konyara koba gakogokora egekone kende igakobate Musa ng'a gagokuna egetare lakini bono because of that obororo boria Musa gakegetare na obororo naende Nyasaye akamotebia no tutakeiri gwaka na obororo iga so he could do it twice amache akanyara koba gagokoraki gagocha so tuinyore ng'amache nigare esimbo yobogima nagiagokara goita utwota bogima mbokoretiki mboyo yani igo achamache aroro agotoroki ng'anaro obogima na ekera mache ataiyo igo bogima mbokoretiki mboyo Nyasaye akanyara koba gakoba oroki ng'a ekera koroki beka mache korwa ase egetare igakoba oroki ng'a ere nero okonyara koba gakorenda amaitachi abo goise he cared for their needs eywo koba oroki ng'a Abaisiraeli banyara koba bakomwegena Nyasaye naende banyara koba bagotii egiakonyara koba gakoraki gakoba lakini God na kerokandra that this God the way he is doing engencho Nyasaye akore bintu bito biaye tari ngencho tutokora of course tutwango tumwa amache ngochiro getare tutwango tirimbo gochi no gochicharara gochicharara maade no twango ano kurigia amache yes Nyasaye egagwetani ng'a aiga nase chindo chichangweta in am not that God in am a God oyonda ngokora the impossible because I rock bonera tanga amache digeneri undade ngamogena manga gorukaria digeneri ngali aka amache I think no enjina wanda gosekera. But do you know what happened? Yes. Iga Nyasaye ko orokinga is the provider. Is the provider. The giver. That is why Nyasaye was a Kristo are egetare gitu. Egetare kimyaka nyebise imeya. In other words, Kristo nero konyara kobaga go provide ekiagera nero ole egetare kiomya. Lakini what is so funny Abaisiraeli niko konyara in most cases barabu niko bale surrounded with unbelief mbai konyara koba bakoraki bakwegena so throughout their journey Nyasaye noade nani Nyasaye accompanied them akoroki ng'a is the spiritual what rock neregeta regetare nero konyara koba gakoraki gago provide egera go provide because each time ono niga konyara koba go provide amache banyara koba gakoraki bakonya nabonaga niyo some kurwa Abaebrania Hebrews 3 verse 12 egere tororenga inki Paulo akonyara kobaga go advice gago then from there we'll 3 verse 4 3 verse 14 and I mean verse 12 igereria baminto taba onde omoino oyore na enkorembe yokotegena sure abaise kweatanana korwa ase Nyasaye ule moyo ta bondo bwensiole ase enkoro yaki egatie ino ase gati gotege ora enkoro yogotege ara abaise kubatanana korwa ase Nyasaye because literally God provides Nyasaye nero konyara koba koraki igakorwa ekiagera nero konyara koba gakorokereria asikirege kiregetu and kuruga we as assured us nere getare kimya what should we do to say meya because he provides so Musa ekaranyara kobaga goikera bono niga gukenda ase Jetro uyore isebiara ase tukurigereria na ekera konyara kobaga kogenda gagu akachiko half na kiamangana konyara kobaga kogendera gagu akanyoranga actually gakogenda with the two sons Ejo yore Gelsom amona Eliasa and ekeranya rakobaga Gelsom ne Eliasa egobara abana Musa egendo bali swana nkwebo ngaya abana kaibona Musa atigeta abana baye agakari kora abana ba Israeli akabatigeta abana bagakari bongina ko ngaya kinerete kwanza That's the way it was called. Musa was right there. He said, let me give you special assignment. And now it reaches unite with the family. Unite with the family
panapo wase abari pikinano ise biara ni gakurigererio nyoranga every complaint ni gekore tugojaza na roko tenga moisi keiga kirege chinyanya naye chinyanya bora isbari mondo na atachaga kirege so iria raisidinga nonya mbale aba ya Israeli aba enkunyara kwa kumusasi manyasaye chiripot ni gochengo mojira chinyinge agacha kurigire atango mwana one amane gaiga arokuengera chikoleta ngukoengera chire so we really watched abana kwando cases even petty cases ka beyond bino bigo karaki bikoletwa asoko bagokwa kwaye so koruase korugago he had to give him some advice agatebanga now divide responsibilities. Exodus 18 verse 17 to 23. That one I think you read. Egera tunyara kwa toko irigere. Ekageranga akanyara kwa bagako mo that advising responsibilities uneji ngoitachire. Abeke ebinene bya nabiyo kabigo chagwe. Kwando lakini ebye bike because radia sabo tureti utaraje mu assistant bindo bine bire utaraje so mujibu bina bire banda kwa na roche goro mo waziri o internal security Murkomen chuma yes tanga ba chief timo gayana ebi na bire bia ya bantu ba okwengero no gukururwa then ekaro garant bakamukwana sana ata yes abumbo ya yes lakini aba chief hapo basi na bana bantu bankagali yes chief itongaki chief Elijah nyanya chief olio kuina kiakoro weekends chief oyonde madam naralia bwali rita nkwe bakera litumote ukera litukone bakera lituko karabu hata bwali abo kwari morisia tumbo gabu n'abantu nene lyo minto n'abantu bonsi banyama kairo mate mwensi yes like bono omo chief yes unabona nyanya nero manyete insego chakorgali nero maete mukayongoko nero maete oirere yes nero manyete yani in other words nero maete abantu bali banka kero monto nero because nero under him abaturete bakoleteki because ya ukwa mention ya jona abaturete bae awa Samuel and all those kambi wono ndere nyamasebe kwa rose eno he nyamasebe ego chaka wen ego chaka mapi actually ndere ego chaka ego chaka nero na nyangora the same kiagera nero gego chagite ere ye koera neririeri ima te nyangina nyangina me nyangina ni ma tenga koerere rero na chogo koerere so that is how it is so ekerenya sa kunyara kabaga kuru aba iga kuru instructions actually nyara kabaga korokinga which kind of people kunyara kabaga koraki ga ngurwal qualities you don't have to use anybody like that ekiagera na bange bakuunga empata etabachoru omuntu present for agokoraki ogochoro lakini he needed people abantu bali honest na ande bali baranyare ko baba gojajwa wisely so that abantu bali bakomoigwira nyasaye bamuoboete nyasaye abantu bali naki bali straightforward abantu babwate amanyinga yobo mwanya bantu that is why actually when it comes to our chord in any kanisa yes these are the qualities you do what you consider those who are who obey God bali dependable to God na bali honest na ande in any case ekero korigereriga mbaro bataikugurira isi because una bono ise kukwandira about our chief igo korigereriga ngakora ando ruwe gento kebwana taiga na bo igori ori kire nyasa tata itisachi iga atagete abantu bakonyara kwa baba barabe abo baigweri bali bakona chiki na buna gakarete buna kire lakini taibuna bakomata mukate are using so he had to give these instructions and this is what Moses did. Exodus 18 verse 17 to 23 you can read it. Yetero agatebya musa enchereye yokugambira ebina byabo tiringia nigo okorosigwa aye amo n'abantu ababonsi bariga naki emeremo eye nemerito monasore tukonyara ko yakoraye bwika bono ntegerera listen
ngote bichisemi chingia urakore na Nyasaye n'abamo naye ayakaba oyo gotenda abantu base obusi bwa Nyasaye na kumuirira amang'ana abo goika oborokererie amachiko n'emeroberio obatebererie buna egwenderete babe na gokora kurinde ochora abantu bamuirogete Nyasaye Yes. abegenwa abatari kuria riaki Correct. abaranyare koba abarai b'abantu emeganda 150 So those are the kind of people alingonyara kaba koraki gagochora. Yes. Yekera abachorire abaiga bona bagonyara kaba bakomokonya ase binabia byaye. Even in the church omo pastor bweka tukonyara kwa administer the church. You need the elders. Yes. Below the elders tukonyara kora kiregendo. They are deacons. You need abantu bakubwatesia chi departmental heads. Correct. Yeah. Korwa departmental heads simbaro deacon simbaroro and even to Sabbath school. That's why I want to okonyora each department igobwate nere section na kiro monto na bwate section ya correct agokora for easy administration of the church. And eventually all these nigobiko kora uji ase common goal eyue koro kinga nigobiko kora uji ase kirengeke ekemo tunyare ko batukora ari icho uji ase Nyasaye koruga why all these stories ekiagera ndiro kanyoranga imigane ye na batonya ko yirigereri twarigereri apa Peter Waters twarigereri water from the rock twarigereri go ya Chetro na kya kunyara ko baga go advice Musa anyara ko baga go choraba abaiga. So finally igego to lead to the bread and water of life. Yego ko nyara ko baga go toronga oko ichi ayego yamansi Exodus niga go toira anyara ko baga go toronga inki Kristo are gocha sobogima bwaito yogo toiro cha sabo Korinto ikomye kifungo kyaye kemogoike komunarimo nechi story gosemegane kunyara kabage gotorokererianga na kitobwana ta komenya erio ngatunya kabatogoeta we need to do against covetousness ninkienda mwa okoganyoko besende alafu tunyara kabatokombia about idolatry tunyara kabatogozasimeme emewekana kuruwago amangana fornication nere kunyara kabage obunyaka yanyara kabage ige kotubeka ntunyara ko yaota ko matema Nyasaye because the Israelites did that nkwaro je bakumwemuru nganeli na kuruga iga na amangana issues bunago ogosi bunje kaletaki inchiror. So this is what now it leads us waikira saba Korinte ntangani komi ikefungu kya kamo egatebaiga baminto tindigetimo moche komanyanga chisokoro cheino chionsi nigo chiarenge inse yerire barabo bonsi bagaeta egatiye nyanja bonsi bakabatiswa na Musa ime aserire na ime ase nyanja bonsi bakarie ndagera eria yomoika bonsi bakanywa ekenyugwa keria kyomoike kyagera banywete korwa ase egetare kyomoika kyabatunyanete negetare kenakyo Kristo egetare kenakyo rororio Kristo ndwakwa ne magana na batu arenga Kristo is our rock na banyalete ko bago tutangana ase nyinjire kabire yu so Kristo ekrari getare gito no ntoroje wati underwent ekera konyara kabaga goetera amatemu anaria nigari ngonyara kabaga kobwa ekiagera amatinga endagire nene igikurwa asingo ase Nyasaye na ande nero konyara kabaga kurwa hamache ayo bogipa na baja ya kujana ya symbolize the Holy Spirit Yohana inye kifungo kya egi 14 ninkonyara kabaga ge gotoro kya mangana buna yega Yohana inye kifungo kya egi 14 I think you can read them kate egera tunyara kabato korra nga kiere where korende onde bwensi oyoranywa amachari anda mwenche takoranga nonyanga korende amachari anda nyare komwa nabe imeaye ensoko ya mache agosokana komobugima bwakare nakare. And this is what the Samaritan woman yes ko baga korire atanga amane njinto ko karaki into ko sa igonga kandamwe mungara error
komutema ngokorete ki Nkoro. lakini Kristo gagotenga amache ndanyare koba gingokora ki ginkorwa nigare amache utanyare koba gokonyorera ngona naende in other words nigo inchengo kwa amache ngokoa I give you life onye no morembo usirete I'll give you peace onye no mogoko tayo nigo ngonyara koba gingokora ki ginkoresto na happiness ni gonyara koba gegopreve in other words Jesus Christ nere orobogima nero kunyara koba gakorwa morembe na rokorwa mogoko na at least happiness na kuruga iga ya toro kinga I am the true bread mate karabanda wa teba actually this one I want you to read it John 6 verse 51 Kristo ni gagoteba nga ere ni garwete ande nero ro mugati bobogima whoever drinkers eats of him ta kunyara kabaga kabirango nande nare obugima bwakarenaka nakare now you can read that oyo koria omubere one na kunywa manyi ngane nigo akomenya imeyane na inchime yae in other words once you are connected with Christ obugima nigo koletaki obobwate and this is the first onyara most of rige gutumeka engaki yaki Pasaka and this is the area egera tukurigereria Philip akoba tested igakurigereria oranga omugando urigaiga nigoro mugando monene ntotema koyo endagera to koigota just set these people away lakini Kristo wadenga no by currency gaiga because whatever we are going to eat is enough for each and every one of us kendi kionso kunyara koba tukoria nigigoto isaine kero yo moito ekiagera injininche omugati no bugima so ekerago nyara koba kurigereria ontorojo mubiro ayo no nyara koba broken at the cross na kuruga gutu nyara koba to kurigereria Kristo muno moborito then our relationship obu amate bwaito amonere nigo konyara koba bokoba hamo na ande kuruga gunto korangarinde ekiagera Kristo nigo aisaine gocha asetole nigago ikirane kiro kugania gwakero yo mwito yes mukate Piamona singing Chennai, you are part of this Beatrice Aluoch from Rongo. Naomi, Asai Bear, Samuel Boraya, happy Sabbath, na wote ambao mnaendelea kuchangia. Dandara soma SMS, baadaye Kionga, whatever I got, kurara soma SMS yae, think it was good. Whatever I got, tuangalie vizuri katika maisha haya, appetite ndio not to ruin our relationship with God because Adam and Eve's relationship was ruined by appetite of food. Esau's birthright was because of appetite of food. Jesus was first tempted by food. Israelites starting complaining because of the appetite. God is the bread and water of life. Have a blessed Sabbath. And then Oyondega on the best bread in town. Niko ndani na wakaribisha wote as we start Nyanchwa camp meeting around there go chakadani Nundu music coordinator Nyanchwa station unakwenda kurugabo na kwani abantu bao kwanza ya mangere and then here ya mangere nere ngere yes na tuesto kubeka mrotinga na wajinza chiko mnyoka lakini kerengel kia onkereki dikirigwetera 0726447367 kosina mbina bogwa kesimi ekeruta yetiko comment keruta toko na mapema ake yes egara tuakor in fact baya na nusu tuatoka nga tuakor na kirige tumna ke koyan turekene na ndiki program chichi kambi na turekene program chinde chichi kambi kuna ebirobire na batoko beka kuruga aso bwenge tuarigere iringa bitter waters. What are the bitter waters? Asubuguma boito. Aba resa ubuguma mboli bonde aba basani bao they do not taste sweet. Abasani bao osaba Kristo bande asichikanisa cheito they don't taste good. Aba ibande be chikanisa you don't taste good at all. We don't anja kirinje karanchino. We don't taste good at all. We have a bad taste. Not a bad taste, a bitter taste. No, that's ko manyanga na ki gandora be omate piripiri telindoro. Na omonto atange bitter lemon egebwate mo molis no matenga endimu.
igebwate esukari nyingi itandi tunde ririnde It is possible. Chungu. Yes. that is the truth Lakini ing'etunero buna gwakore kwa rumuntu akarenga kinayo kore gotarariki yani imagine what is imagine what the way it looks nje karongo edu by the way nje buna kora li tunda li gongo sweat ili na nasi gongo sweat ya mute mbona sweat so sometimes our friends may taste bitter but we have Jesus who is the rock. Correct. And in that rock amache yubuge mango korareki kurwaro ntete gotebiga nga ase ebintu byonse bikora kana kurugari Yesu karako kwaso musalaba amacha ali kurwari aserikare narako bwene musigari oli orenge gatomo. That is it. Ekero haga akurwaiga akogenda bona aserigwe akire role ngo chire gotoro kinga sometimes actually ga kuligere next other nga look the one wachandikire yani I give it up abege just look next ora no akabeka match akamwana kaye naki ekefu li kurumagete igo aska kego tara mu mwana yako ewa so gabegete aira nanyoru kure ege kaka murera so ka gokora kwego tebanga liraika agacha akamuigora maiso aime akarore soko so asetore chinsoko nchiroro aigasiroro tore yo kwigana gwe chinsoko nchiro chinyinge niri tara muigena nyasaye akoigore amaisao agaro nyare korora chinsoke chiga chubugima yakabere mnateba quill and mana kantu kali gakuru kwa kanyama kwanza kali gachomire buyega agangware adora rate bari tuitete chinyoni no mate ngikenyora bamora bonsi bibakanda baite nyoni bonsi bikenyoro kya sengererio na nyangoro ngoduoli na itete enyoni bonsi bi agantu babwate ngakore ngano kangani igege jare kitya but with a lot of love these guys na bango so kuruga bono eko bakoye gumana na mane bakoye go ngoso no mugati ubwate kerege ebinde mogoro kapisa ubwate kerege ndo mugati yo because mane ye bare ngikonyura match sure yenteka astayere indicated so ne chinkwale chichiare ngo nkwale ne kelindo tebe binde chinkwale chinkwale actually njire I mean most of the forest chingwara no ajikala taki and njitugire bona sichinga bona se njitugire bona gantaka nga keraga kanya it's so sweet what God provides is sweet obogumanya sakurwa it's so sweet ebintu bya yakuru nonye sometimes ayabana bawo mbaraga na university ende look at the way God is providing for them. He is giving them asebale buya abana bago kolegasi erengia good one because mbakogorere ndagera mbakogorere chiga mbakogorere ntukaliyo tegete ekora nyasaye ya kabere kerato kora kurugabo karabna te kurugaiga it's about the water from the rock God does not ngabona ga te togende gitare maate usate togende nyanti nyongu usate togende gose rocho ruase no mata bwe soke yasin togende chikuya machi sago etanya tali kurusia machi no nguruguru he provides from the rock sure that is God nimate kwanya kwego no chaso nya gitari ga no chino rwarte that is God is giving solutions he is giving better solutions kokora yule gasi ya ne kobole traso asegetora asota bangana njitigante mukendage God is protecting you kurwa banyanda muamu bali chigasi cyoso tagete God has not given you money because agabaro gibali kenyoroga yengenchi baikaransete atigete nyare bara ko ekona bwate nkolembe ababandi naba guswake egere karocha konyore gasi ye ensionsi itasimama ensionsi netenene atebe what is right mna akanda kurugabo Jethro egakuwakilisha abairi baito uwa very important to us like one isobiara tarigo chaso menyete amazikadaro isobiara tarigo chaso menyete isobiara nayo kogenda buoye sure God provides relatives very important who are able to give you
wisdom tari abairi bonse barabaya but omoiri naro gochio cha kwara manyanga noona ocha no gakora kumaninga inkigakora bairi bari tigina ino iwo takumania bantu anyhow because bono garenge gocha nini na nini but he speaks the truth tiga bantu bari babera gochiari bantu 10 kurworo aba 20 babera kurwa ba 50 ga abemi babera ayo chake gutwarira bari beri karori yakora to moturate arete and then kwa gutwara a council. Yes. Na twathe bo mu assistant chief na bata baturete ba. That is it. Nyumba 10 yae. By the way, gago chago charging ekermwa inga kimwa discuss it. Then wono kuruga go base argument. Na kimwa gero chikere. Na kimwa gero chikere. Yes, that is it. Aina tokobeka na karatu akorere gabo nga esaga teba John 6:8. Inchinjo mugati bobo. John 6:51. I am the living. I am the living bread. Yes. Karaga teba kuruabu nga nere omugati. Boss, I know you do not know. Ega ntogyo kagego tokera token sana igoro no mugati. Igo inje. Makoto kor. Look here. That is on a light note. Ngendo gyo kagera toke aiga sense na andege tokigo. Vitu mbili. Matera. Ena yoko motoginya sa. No mugati. Because Jesus is the living bread. We will eat from him. Yes. Bioka bintu binde akuna. So na macha ega to komenya. He is giving. Mobere go bwate over 60%. By the way, mobere oyo ito. Like of water. Over 60% is water. Nyakora machi. Iwa macha nabo. Tanda wate ndekamo. No chekero kuigwera. Karo kuigwera. Only like obongo bwao. Tali mobere onde. Obongo bo kuigwera. Waza kolekere. In fact mobere tori kuigwera. Again toge kuigwera ngo no bongo. 10% ya mache aire kurwa sobongo. Na kyoko igunga moto chakire kugwati. Ne sign. Moto kugwati ego tali boroire. It's a sign nga there is a mochan no kurugari. So moto to gwati asingen chuta nywetia mache. Your 10% eise kurwa sole ose yesa isa gopungua kurwa sole 10%. That tells you nga ebintu mbiribia una otoko gati anda nyonyo iswali ndeli roro kurwega ntakuwa nasoma. Morning Sabbath, happy Sabbath mkate. From the book of John chapter 6 verse 51. Wakati wa Pasaka watu wanatoka wanaenda nyumbani bila kushiriki meza ya Bwana. How can we say about that? What do we say to the world about the nature and the character of our God? Na kuna leaders who don't humble themselves. How can we talk about it? Ni Christopher Atandi Kuroborangi Kenyambi with my wife Lydia Kiru. Thank you Lydia na Christopher. Abantu bata kulia masomo. Yes. Abantu tebe masakaramento. Was interested in MS. Aline na masakaramento. Yani to simplify egera to manga ngaki MS keningi. MS ngaki go Nkikerega. Yes. Abantu bande igobale abeoria. Yakinde bya tetko ba maiga Pastor Jonathan Mangi na balisi bonse bibalenge Nyamataro last week. No abantu mbale abeoria. Like unabona karo omobere oyo Yesu karo tokolenda mesa. I think abantu should humble themselves. Humility is very important because actually humility is key. Kende kege gonte bibuna. Njanabe kire koro tobo mabwana boss. Correct. Like my entire life. Igo mwaka ben nyasaye tiga komente emiaka. Igo kwa moire dole. My dad, you're a wonderful father. Obo mabwana once. Na abekire egekoroto. Sure. So you don't expect into aramangere. You don't expect to go kwane. Yani dingere ne gendo geli nada was kora beke sumoni abali baikirete sumoni. Go chabo. Uko butoka koli. So ekaro go chigo nsibi. It's something no na you enjoy. Yes, yes. Now tuachire epasaka nka
twande kade pasaka bantu banya masebe moro kosega abu keigamere bobas kosega abu andons kera andons ya sole name the place you are na iga sole okugoro kwega gwatsan atsan pore rin taria na ngota umuntu iga tanya akobeke koro to once akobeka oye sabato akobeka gocha nando mate bantu bana wesi bigo ito nkori kuya yo montata jetense ryoka nengenche yata jetense okugoro bono kwatire so ekero gochiko sibi na beregas bone pasaka nte to kwa moaka korobanya na Christophe na Lydia uno ta bantu baburangi usike nyambi ga bantu bana bali bonsi okugoro kuna kibono to gosibi ya doji gosiba and another thing tubato sinko basabera limo nyasara oroki ngora arengere ndi muna mwanya bantu lakini ngotanga gocha koikansa limo nte nyasaye it's a time you come ori oroki to cheke kogera we go to siritues elda yes watu wanangangania mebaraka ama wanangangania korageligwe kansama by the way mundu narora atoke gari utajitenze bantu mnabona tutweta actually what it is emogo mnamo abasani of late na bokoligereri because na bokonyora muri pasaka lakini andake kwanyoranga ojere naroro muhetaine nejerere lakini no muri kanisa wono na koligereria next thing ahoritigara anda guchiaria egera ndorori to guchiana handa iga na simugwenda kwaberana aiga na simugwenda kwaberana. By the way, advice go come from an unlikely people. Ekegera buna bona chetro remember tarengi gesaku kyao lakini niga wa advice. What does this one show? Salvation has been made for all. As kiromo Jesus is the bread and water of life. It has been provided to everybody. Kiromo yomo nyade kwa garaki gakoe and it is sufficient for everybody. Ondeta yo kunyara kwa garaki gakorema. So tunganganie mbaraka totige njire yo konya Arsenal ngo kiguna muno gate totiga bu ngandro gura. Arsenal Catholic ba Congo. Catholic simbie mo. Ekaro ba kuchikuria risakramento. Ngoro mukatekista father dari gugwan ayu ar dari father gugwan mukatekista gosori ore next tabira to no father nya bali batano oteba bali boka be aliganiti. It also are ready for this occasion. I think that is the statement. Aba Kristo igwa like only those bono Christopher igwa bantu bane bali bati aliganiti. In fact egekoba no bwenenu no bweoria nga ogocha no manyete nga moetaine ngore ya oterasiboka. Sure. Why should you go to tiringaro moberonya sai umachano oliogo to unite anda ka wande mbara watiswa usibaikere kerango keri bande mbara ikera they want that day egara ko engencho abantu akubwati bitambukiro byoko yana ko batiswa ali liri ando akabwatire umwaka okubwati umwaka mugima wacha kwakoli kwa matem nando tagwetiranda another year. That is it. Nande kwa lero ta lero na bono lero iga accord can be made in your uniform your box over tisu ogo wacha mna kwanchira na gali otebantu minyokanga lero na ba ngora ngwa tiswa no ni chiange jimbera yani na ta wati ko ne yanga yoko change so akingo ko tebinga na to matukaito lero twakora taragaiga we are bringing this ekero to tebanga ama abintu biri bikorwa nga nabyo oko mogati bobogima na mache yobogima. Sure. These things ekero okorangerirwa gochakobiria gochakobipokea. God is not your mate. Nyasaye talikegori kiao ekyo oranyare kobeka osoranyare kobori kurwabo nga naki ekoba sasa katobugatasie ekero twensi togenderete koena kianga tumepata na ndekero twanyore twensi unando cho mundu kurukwa nganere oyo kurukwa senior sergeant
Debora agontebi nkwanye omogeni wabo monene Pastor Robert Kuhura, guest Pastor Adrian Kanjala. Pastor Robert that one no yumanye don. Abira toke na re dinko ban. No yana gegoro. Timanyeti amna bagen. Na rogo chako mogeni ito. Moina yani mungno na Karas Women Ministry. That is Robert Kuhura, I think. Okay. From Elder James Aboy somewhere there. Yes. And then Pastor Sarah Miriti na Pastor Robinson Kenyatta nere host na era watebanga abantu bonspi bach ko kontra Pastor Moigwan kyakurukuba Mouti Ben Mouti era mo pastor abo mo kwaneli modebia ba nyokorome bago kwania bons kuruiga vile tunaendelea tukisema ongongolige SMS egara tukore kuruiga to togende I am not kogen Elia kabere abandatanga kuna leaders who don't humble themselves. Yani nokotebanga abarai bani bali baraba inenu. Ye bata iwe keya. Baraba inenu mbaya. Handi nabarai be kanisa bale ago kubolinga egente kikina kwaza abantu kugenda kubika gora. Barnabas Gikonge Korodoha Qatar. Thank you my brother. Pito Mweno Kuranya Bitunwa. Mwalimu Elijah Ochenge South Mugirango Suguta. Naonde Munabotambe. And then journalist Davin Nyaboke, I'm watching from Kiambu County, to Aukwaniri Kerandi Dennis, Msuriwege Sunana Oligabu, Kukawa Ushago, Pio Kwapo, Ezekiel Mosh. Tiatuko Regabo, asingin Chuyebiro, again, Molisia, and that's what Chaki Kambiae. Any mwensi pimna mole, tutakuwa tunaendelea, Matera, your request my command, Rabio Speaker, Kachinga Kiga, Tola Teba Sai, Kurau, Pako Korandi, Chandrea Tupaka Tumalize. Chenguru kwa mkate nok. Na nje na Joseph Otuori, kingo kodra